Puilano joto media rok phai manjak phaima bagwi belai hambai yapharo. Jera chwng kaisa Khowai district torof theke jera chwng kaisa mega bike rally khai tongo. Bubagrani twijlung bai thansani mari phunukna bagwi. So, jera chwng start khainai Baijalbari ground school theke, ni ending point wngkha Behla, Behla o chini bike rally thangwi painai. So, chwng joto lukurokno koyo, khena chini o bike rally o phai manjak phaina bagwi, Bubagrano logi rina bagwi, plus chini jotoni slai je nangkukmani Tiprasarokni manthai sukthai, oborokno twinai chwng khena kaisa bike rally kotor khaijaknai. Hwnkhe o bike rally o bwswk rok bike rok bangno? Bike rally o chwng prai 3000 above rok nai. Chwng ta target ta 3000 above. O jaga o kebo narwai rok kebo manjak phaina rok? Chini o tongnai MDCs, tai MLAs, AMs, tai minister rok tongnai. Hwnkhe obo hwnkhe khwna koita rok somoi rok khlai? Khwna,